Apa ndi popife ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo vaAlex Jonas. Iya, a nena po ndee tu twikile netukulwa letu etivali kudja mokambo oko Onghoshi yomeemwandi damukukutu waMbekele. Iya, onde lineekela etukulwa lotete okwali welishikula nomufimanekwa. Etukulwa etivali, manga Shimbidja ta piti monduda a finda konhu, Ye Mwashekele naye kwinya okuli moshipyu konima eshi Helao a sholokela monduda. Omunyeumbo okwali ngaho a hangwa ta diladila oinima yeumbo, yo nonghalamwenyo oyo tuu oyo. Shamukweni ta file koshilwa, ko kewanga lyokuhena shihenga, yo ongholombwa tai ulula nee. Paipulo oto hale utye eembinga ngiika adishe osho dili, kakele osho oluhepo nonghalamwenyo ashike. Hano omunyeumbo kali ngaho ena nande oyo tuu omofi meisho. Ndele ombadilila, ye okwa kwatwa nokuli keemofi, ndee nokuhovela okufefeleka ashike nokuli nale ngaho. Helao e mu tilaela omhepo yeemofi. KuMwashekele okwali sha fa ondjodi, okufikila mondjodi a fa omunhu e li vati koshilongo shokokulekule, kakele okuliko vati nomwaikadi wopomikunda davo meendi womunhu vati tava denge eenyekete komukekete kwali mule. Hano okwali e wete ita dulu okukupula ye okwa fa omunhu ehena ano e na omadwanye ngeno ngahe. Efimbo olo olutu laye ola hovela tali kukuta neenghono nokwa li a nyengwa okulinyenga. Eemhepo dovaendeli konghambo odidjuu. Ngeno apa okutala okwa fa e wete omunhu ta di moshivelo, kakele okwa li ashike e mu wete okuxulila moshiya, hano oshipala ka li e shi wete nandenande. Okwa kendabala okuingida, ashike ondaka muye naapa tuu ya ka ningina. Helao okwa enda kashona nakashona fiyo ta fiki pombete yomunyeumbo nokufikila manga te mu kwata pofingo, hano te mu pondo ngomunhu e na eshi a lya shaye. Konima okwe lifiila omate peke nokuhovela oku mu fengaafenga, hano okufengaafenga omake aye ngaashi naanaa a mono tashi ningwa kuxe. Omake okwe a tenheka moshipala shaMweshekele ndele nokudja opo nokudja po nomhepo yaMwashekele hano i li ngaho molupe laye molutu laye ya dja mo nokufiya olutu la kangavala. Mwashekele nande kwa li a kula pamido, omukalo ou kwa li e kwetwe nao kuHelao ongomunhu oto hale u tye okalume oke kwete oshimbapila. Monduda omo ova dja mo ndele naashi ve uya pondje, Helao okwa nukila konghambe nokuli nokuya va finda keumbo. Likwatelela, nongeenge hasho to i nomhepo nena, Helao ta lombwele Mwashekele manga ve li kombada yodila. Manga Helao ve li mondjila oku, ko okunya Shimbidja naye ota yelula ombadu, ano ota yeulula ombadu yoponduda yavo a finda pondje. Omaxuli okwa li unene e mu yalala efimbo ashike a lyata omhadi yaye tete pondje. Efimbo eli omawi e li avali okudja komutima okwa li e mu ponokela oshihangakena. Ewi limwe okwa li tali ti, Pondje ino ya po, shuna monduda. Lo limwe otali ti, Ngeenge owa shuna monduda ove ovo u na onamakunde to i keelele neenyala nale ngaho, nena oto ningile vali peni? Fikama u ye pondje ino longa nouvaya nandenande. Meumbo oto ningwa mo nee shike omo? Shimbidja ondaka ndele netumbulo lokaana kokomutima kaxuuninwa okwa li e li tambula ko, shaashi shilishili onamakunde okwa li tai ifana. Medimo okwa li ashike mwa fa mu na omikalakata onghee nee nokuli nefimbo eli ekanda kepoto leembwa okwa li la fitika ko neenyala. Hano kakwa li tashi pi vali nameva, nongeenge ita katuka nena onduda oi na okunyika oushosho. Omupopi umwe okwa ti kape na oshinima sheehama shi dule ngee wa ponokelwa kutate Shimela. Kedimbwele omunhu a lya elonga, namupanuna woishana ngefundja. Hano apa e ku kwatele nena ou na oku shi lombwela Tyoomanga omunhu ta kandeke omeva neenyala, ove u mone omukede ta li omakunde neenghunguto. Ekanda tali nduungile la finda konhu. Eshi ngaho te uya momukala wonoula oyo ya finda konhu, shaashi eumbo lamukukutu ola dikwa oixuna nga eumbo lomouhamba. Ye okwa mona oshinima shilaula, hano tashi ende sha fa sha enda meumbo okudja monhu. Paku shi tala nawa ye te shi konenene nawa okwa li a didilika kutya oshinima osha fa odila, Mungoba. Momwenyo ote lipula kutya, Edila eli otali ende ngahelipi oufiku? Shikwao nghene a dalelwe a mone po omunhu ta ende mokati komaufiku ngaha. Shimbidja nande kwali ngaho afa a limbililwa, ye okwa fa tuu a tila kali ngaho unene e na nasho. Hano okwa katuka ngoo natango onghatu imwe, ye ngeno e lipingafane nodila. Efimbo eli natango monhu okwali mwa nuka exwata loikwaufiku oyo ihe shiivike kakele Shimbidja eshi a tala nawa okwali e wete kutya ngiika oo nee tuu omatikinyau haa hokololwa kooinakulu vati haa li oikombo, eembwa, eexuxwa, ovanhu ndee nosho tuu. Omanima okwali a toka wo okufike pombwa yongholombwa pakutala kakele nee momukukutu shidalelwe mu kale nande okatali. Shikwao, omanima aa okwali e na omandjangwilo wo vali oku na ondete yakula neenghono. Omanima okwali madifa omaxulili wo omahapu hano taa ende tuu a finda meumbo omo a shikulafana. Shimbidja okwali ta uwa oshashi. Mopaife nonamakunde ei kwali e wete tai mu ifana opuwo okwafa ehe i udite vali. Nokuli hano ei efela amwasha ndele elonga paife ola twa ashike komadi ngomunhu a lya odjove. Omaulu aye okwali a kukuta neenee, hano komesho itai ko, konima ongashikwao. Okwali ta shololoka olutu alishe, omatikinyau puye okwa pita po ashike e li melila, hano puye na nande ngaho olimwe le mu tala. Nokuli puye okwa enda po ashike onga ehefi ngee opu na omunhu. Otaa katuka a finda ngaho molupale omo kwali mu na ondalu yaNelyanga tai lili po opuhe na ou te i ehele. Konima tuu eshi omatikinyau e li ane a pita mo, monhu omu okwali mwa nuka natango enima lakula olo li fike ponhana yomunya. Oli na oshipala sha fa shomunhu komutwe ndele nofingo ya fa yonghambe. Nditye nghene li li po ola fa ashike hamukakindo ngahenya. Oupyakadi owali ashike apa kutya otali endifa ashike omaulu konima okonima, hano omushila walo wefungu okwali tau koko pedu, omanga komesho ile okomesho okwa yeluka nokwali lafa la humbata oshinima shafa oshitoo ngahe. Enima eli ola katuka ko ashike eenghatu mbali kudja monhu ndee tali kala manga ofika la tala oshimbidja loo mbela la limbililwa ngaho. Konima yokafimbo ole mu nyengula ndele tali pula komesho nalo. Shimbidja fimbo eli ombede ya ninga ashike oshako yokudungila. Komesho nokonima otashi shi ashike. Ye ita makuka nande osho oshitya shimwe. Osheshi tuu ngoo nee kwali oufiku, ngeno eedi edi ihadi toka dimba, ngeno osho otadi mu kuwile nale onghuwo. Omunhu natango hano monhu natango omwa nuka oshinima sha fa ongobe yomedi, shaashi oshi na etunda lakula, oshipala shalo osha fa shoshifitukuti osho shimbidja mokukala kwaye ine shi shakeneka nande onale. Enima eli la fa ongobe okwali la umbwa komesho kovanhu ve li vane. Vavali otava holola kutya oulikadi ngaho vopokati, omanga vakwao vavali okwali ovaxungu voipala ya tonywa ya fa oinima hai kala moikola. Ovaxungu okwali ve na ngaho eenondje pomake, omanga venya voulikadi ove na oimbale komitwe. Shimbidja okwa ka tunuka unene omaxulili mokuuda ondaka ya popya ndele ya fa yakaadona umwe nalitye, oo kwa li a dalwa kumeende Shipanda, omumwaina waina. Kakele nalitye okwa ta ondjaba youfiku omido da ya konima eshi kwa li a kondwa komungo poshikungungu shomomundabi. Oupyakadi omwedi owa hangwa wa ya moshilemo, onghene kali ta dulu okumona nawa koshipala. O, haiti ou e li komesho yetu olyelye hano? Oyo okwa li ondaka yokalikadi oko. Shimbidja ta ti vati oko nee nalitye. Ovaxungu va li konima mokuuda ngaha navo ova popila oshita tava ti, Hamba mukukutu ketu wete vali ofye twa ifana mokati kovanhu ngaha. Eshi va popya ngaho, aveshe ova ndjeluka mombada nokushendjela moifitukuti. Hano umwe okwa shendjela monime yakula i dule okandoongi, omanga umwe okwa li a shendjela mongwe yakula oyo nayo hanga tai xumbile monime tuu. Ode uya ndele tadi kondeke Shimbidja noku mu nyikaanyika ombali luvali opo nee nawa onghoshi oya mo tai ti, Omunhu ou omutekulululwa wange ou, edimba laye otali ulike la nde mu imba. Ai, ota ende ngahelipi maulu e na? Osho a popya ngaho nondaka ya lova. Ou a shendjela muMwambido naye ta nyamukula ta ti, Edimba ngeno olo ngaho, kakele Ndemwiimba oku na ngoo nee omunhu ta dulu okudala omunhu e fike apa, kakele omulumenhu oo ota di edimba lidjuu neenghono. Ame ohandi i nokuli shaashi edimba eli olo ku ka imba omunhu u makele ngaashi twa finda keendja ngaha. Onime tai nyamukula, Ee, Ndemwiimba oku na ovalikadi vakula lela. Handi uya ashike ndi ka pule nawa mukukutu. Efimbo eli manga ngaho eenime tadi fiyi po oshimbidja, oo a kukuta a fa oshiti, ye mukukutu naye okwe uya e li monapo, ye a oku fike pona, ndele nokuhovela ta tu eengolo komesho yovakulunhu ndele ta ti, Ombili vakulunhu kakwa li nda nda didilika nge meumbo osho mu li vali ngaho, shaashi ovanhu aveshe onde va lombwela opo va ka nangale ndele nghi fi kutya ye okwa ka hano okwa ka dila mo shike. Ashike inamu tila, ondi na okulonga naye. Onime efimbo eli oya nyamukula tai ti, Mbwikula mu tale oingolo yoye medu ndele hatu yeni molupale. Kufifa tuu ohoni, osho oto ka kala wa pwaalala konduda ngahelipi ndele naashi tashi linyenge meumbo ku shi shi. Ngeno okwa li wa ponokelwa paita ngeno osho paife ou li peni? Mukukutu okwa li e lifya ounye neenghono. Neisho okwa li ta umbile Shimbidja oleli lokutoma nomunhu. Omufimanekwa, etukulwa letu lotete etivali opo la xuulila po. Iya, uh, ashike ndi ku pe okatendo kotete metukulwa etivali, I mean etitatu. Uh, etukulwa etitatu, manga mukukutu ta shikula ta shikula ovakulunhu va finda molupale, vo ove udite nokuli onghambe yomavava eshi tai litumbula, omututu waNambolo womavava tau dana epele mombada. Eimbila tali shiki eemwilwa ngoshiva, hano tali holola kutya oku va ile ova aluka ko. Helao Odila okwa dja ko nayo a yukilila pomiti dolupale, ndele nefimbo eli manga ngeno ta fiki polupale okwa li unene a haluka mokumona Shimbidja a hekalala momukala. Okwe lipopila momwenyo ye a limbililwa ta ti Shimbidja eshi she mu eta pondje oshike? Ndele omesho ovakulunhu oo a mona otae mu fiye ngaho tuu nawa vali shoshili? Oixuna shili. Ekondobolo eshi la kangheka odila komiti, ola dja ko nokuli, li kwete omwenyo waMwashekele ndee te u eta polupale, opo hanga ovakulunhu ve li omitumba. Hano Helao polupale okwe uya po e li ngaho pamhepo ngaashi ovakwaufiku vedimo laye. Xekulu Mbekele vo naMukukutu ove li moipundi ei yakula, va shaama, omanga koshipundi shovalumenhu oku na xekulu Ngwadjauleni yaShipindo. Koipundi yovalikadi okwa li ku na inakulu Ndinovanhu oshoyo Mwelitya. Oifitu yedimo okwa li i li omityonghe ya taalela kediko, hano omatikinyau e li ane oshoyo epumutu olo la londa koshifonono eshi shi kwete omundilo. Haikanyutulula, hano enima eli loshipala sha fa shomunhu, lo ola fa onghambe, okwa li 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 ngaho nalo omutyonghe la pwaama ondalu. Omufimanekwa, fyeni ohatu xulile nena apa nokatendo kotete metukulwa etitatu. Moshikando tashi uya atuya tu pwilikine etukulwa etitatu eli la wana po nawa. Iya, fye tu pwilikine nee eshi tashi kundafanwa polupale kovakwaufiku ava vedimo lamukukutu waMbekele. Iya, ohandi ti omufimanekwa ngeenge owa hala ofull audio book ile owa hala osoft copy yokambo aka, ino dimbwa okudengela nge kongodi yange ko 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa kwatafana na Alex and Johannes ngaho, owa mona o full audio book yoye, owa mona o soft copy yoye ngaho. Yalom, shi ya monafana omuti nomuti, fyeni ovanhu veemhadi ohatu ya tuu tu shakeneni metukulwa etitatu moshikando tashi uya. Kaleni mwa yambekwa vafimanekwa.